Udlambisa kanzima kaze uRuben Mazila unganga bokhame unganga bonyoni ntoyi wena wabohlabi wahlatha zakhe uyajabajaba ungahlatshwa zomsoyise uyabaleka usomakawula loyo ukanzamanya amadoda nabezitha khetungavula amandlelengo wabonotshani makotongo ongwenyama idlovu ikhambe isimanga emite ematshaneni baye bathi ncincinci babeyisukela yayibhekise impombo kwamahlanze yigidigidi kila ramuramo kathongo yatlou usomfabile wavelanga wapo yeketunasikosana sikamusikamhlanga komokanamasi ikunza bokhwazana yabhaza ngazo zombili yabhaza yazinikina yabhaza yajonjomona ngayitapudala kanti yayitapa impombo yabanye amadoda udlomongo edwede sesangweni ingathanga amanala ingabi mayelete udlomongo asakhile kongolokwe udlomongo asayakuphalalelwa uyakuphalalelwa ngabantu amahlele utshangatshanga ngokufuna amazibuko akolekwele ngokuzela bazithole kwamhlakwela amadoda kwamhlakwela abafazi kwamhla abafazi ingabanrakazana mhla amadoda ingabalisa abahala baqela